wedi drio chwilio beth sy'n yna yn y lle yma o'r enw Llys Dorfil neu Llys Derfel, ar ein galw ar ôl Derfel Gadarn, un o dim ond paffio fo Brenin Arthur. Dyna ydy'r stori, a mae o'n dweud hynna'n ffestinfab. Ac a fel da chi'n weld mae'r safla, mae yna lot o gerrig a da ni wedi bod yn tyllu a wedi cael hyd i fwy o golia nag oedden ni feddwl yma. Da ni gobeithio fydda ni yma am 2 fis. Felly, da ni eisiau ffeindio allan be di oes o. Maen nhw'n dweud bod o'n mynd yn ôl i'r canol oesol, ond da ni'n gwybod. A dyma di'r gwaith da ni'n mynd i wneud i drio ffeindio allan. Mae pobl eisiau tynnu lluniau o'r safle i gyd i weld beth yma, i helpu penderfynu lle i gloddio. Mae'n haws i weld lle mae'r cerrig os mae yna dail. Ddoe oedden ni'n gweld topiau'r cerrig syth yma. Ac yna redyn dros yr holl beth, ac oedd o'n edrych fel siap di greu gen ddyn yn ytrach na naturiol. A pan ti'n gweld y math yma beth yn yr ucheldiroedd, cystfaen, wel, ti'n cael nhw'n yr oes hefyd, cyfnod cyn hanesyddol o bosib, alla ti'n gael peth yn y cyfnod Rhufeinig sydd y fwy sgwar. Wedyn heb gloddio, ti'n yn gwybod, dyna'r peth cyntaf, rwy'n yn meddwl, wel, dyna, mae'n edrych yn debyg i be da ni weld yn llefydd fel y Carnedda. Ond mae rhaid ti gloddio wedyn i weld, fel da ni wedi tynnu'r rhedyn ma o yma, mae ffurf y peth, yn dydy, lle mae Mary rwan, mae'n fwy amlwg byna gornel yna. Mae hon i weld yn gyfochrol gyfer yr un o flaen Mary. A dyn y cwestiwn ydy be mae hon yn neud yn canol os di honna di cael ei gosod ar ben y bedd. Cystfaen ydy bedd fel arfer i unigolyn a fel arfer yn defnyddio cerrig o'r mynydd, ond bod nhw'n dewis rhai efo falle o ymyl syth. Wedyn dydy o ddim yn grefftwaith ac mae o rhywbeth maen nhw jyst yn hollol ymarferol. A sa ti'n creu cyst fel bedd. Ond bod na fel arfer, fel oedden ni'n trafod efo Bill, sa ti'n disgwyl capan am ei beno, ynde, bod gyda ti dy 4 ochr a dyn slapan am ei beno. Y gyst fel ti'n dweud, ar faen, ynde, ar ei beno, ynde. A da ni'n gwybod, mae yna rhyw garag o fawr o fan hyn, ond fel arfer, maen nhw'n cyfro'r y gyst. A wedyn, maen nhw'n rhoi carned o gerrig ar ei ffenni, ond dim bob tro. Fel arfer, mae'r cystfeini, maen nhw mewn llefydd, a mae yna olygfa. A sbiwch i'r olygfa sy'n rhwng fan hyn, de. Mae o'n fendigedig. Codi'r faen wan, sut oedden nhw wedi cael ei yna, dwi'm yn gwybod, achos mae dros hanner tunnall o. Mae wedi gymryd dipyn o strygl i chael ei fan hyn, ond da ni'n gobeithio bod di ennill y dydd, wan. A i feddwl na, os na cystfaen ydi o'n, a dos a neb di bod i fewn y fanna, ys ta 2000 o'r achos flynyddoedd, fwy a fwy. Amser a ddengys. Yay! Yay! Yes! Dyn lle da ni'n cael yn paned, mae o'n edrych o ran maint, y cylch yn fanna, be fysa ni'n alw'n gwt crwn, cytig Wyddelod maen nhw'n dweud. Rwan, mae rhywbeth felly'n dyddio o'r oes haearn cyfnod Rhufeinig, brodorol. Felly, fe alla ti gael lloc cyfnod Celtaidd a cwt crwn, un opsiwn. Os di hwn yn gyst fedd, so ti'n disgwyl i rhywbeth felly fod yr oes efydd, sydd tua 1000 o flynyddoedd cyn dy gytiau crynion o bosib.
Neu yn y millennium cynt falle, ie? Darn o bolyn di hwn. Oedd yn mynd â electric o Dolwen lawr yn gwylod ma i fyny i'r chwareli ag i Blaena. So dwi eisiau jyst neud sgwâr rownd o fo. Wedyn llnau rownd o fo am reit isel wedyn trio godio wedyn efo'r craen ysgynnu nhw. So oedden nhw'n mynd reit ar hyd, reit i fyny Blaena. So mae yna rei erill o gwmpas yma hefyd. A mae hwn di dod i'r golwg oedd yn ar y polion yn y syddion. Oedd hi'n i fyny ar y polion i fyny fel la. Ne fel la, dwi'n siŵr. Ymddiriadolaeth Archeolegol Gwynedd wedi deithio ni am dyllu tu allan gynta i'r safla i weld lle oedd yn naturiol. A dyna ddaru ni. A mi oeddwn ni lawr ar hyd y wal ogleddol i lawr i'r gwylod. Ond ar ôl cyrraedd y gwylod, mi dda ni darganfod bod yna wal arall tu mewn iddi. So mi oeddwn ni ar ôl honno. Ond wedi gweld, oedd ddwy wal yma ar bwlch rhwngdyn nhw. A mae'r ddwy wal yn mesur ta 2 fitr i gyd o'i gilydd. Ac dwi'n wedi gweld yn byd tebyg i hynna yng Nghymru yma, i ddweud y gwir. Ac nathon ni feddwl wedyn na i amddiffyn y llys oedd yr waliau yma. Ac maen nhw'n dŵad a maen nhw yn lle mae'r entrance, da chi'n gweld y grisiau mynd i fyny a mae'n mynd drwy'r ddwy wal sydd yn deud nad oedd nhw'n amlwysol bod nhw y ddau yr un adag oedd y sylfaen rhy fath wedi adeiladu ar y clai yma ac oedd y grisiau yn dod i fewn drwy'r ddwy wal sy'n dal i ddeud bod y lle i gyd wedi adeiladu yr un adag. Oedden ni'n meddwl bod mae'r rhy fath, sa chi feddwl am gastell, mae'r darn isa o'r castell wedi adeiladu allan o gerig, a'r darn ycha, dwi'n mynd dweud yna oedd o, ond fwy na thebyg allan o bren, achos mae'r orthostat stones, mae'r cerig ar ei cyllydd, fedrwch chi'n adeilad mawr ychal fo nhw, maen nhw'n mynd i chwalu allan. Wel, mae'r lle yn lot hyn na da ni feddwl. O'r Gistfaen, da ni wedi tyllu wan i lawr i'r gwylod, a da ni yn, fel mae'n galw'r bolder cle yn naturiol, a dos am byd yn is na hynny. So, os o'na rhywbeth yna, da ni wedi mynd drwyddo fo, neu mae wedi cael ei ddwyn, a mae fwy na thebyg yr esgyrn a falle wedi pydru i ffwr. Ond mae yna 6 o archeologwyr wedi bod yma, a mae yna 2 yn dweud, ia, Gistfaen ydy, a mae'r 4 arall ddim yn siŵr. A dyna di'r sefyllfa ar hyn o bryd. Dydy o ddim yn naturiol na nhw, a da chi'n gofyn nhw o be arall fedar o fod, a dos am byd yn dod yn ôl. So, gyn bellad a dwi'n y cwestiwn Gistfaen ydy o, a Gistfaen ydy o.